ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพนิตยสารฟอร์บส์ไทยแลนด์ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนกำลังเป็นที่สนใจของนักธุรกิจนานาชาติด้วยคุณสมบัติของตลาดที่มีแนวโน้มจะเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะนี่เป็นคำยืนยันจากผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของ3ธุรกิจข้ามชาติที่มาร่วมในการเสวนาครั้งนี้นะคะโดยคุณกีตาร์วิยาวันผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทแองโคลากรุ๊ปนักธุรกิจจากประเทศอินโดนีเซียได้ชี้ให้เห็นศักยภาพของตลาดอาเซียนในระยะยาวไว้ชัดเจนค่ะ We're the 7th largest economy in the world. Collectively for ASEAN, we're the 7th largest in the world. And probably in the next few years, we're going to be the 5th largest economy in the world. We will be able to surpass the economies of France and the UK in a matter of years. And if we were to extrapolate our economy growing at 5% real growth rate per year, nominally probably about 10 to 12%. For 20 years, the accumulation of our GDPs in the next 20 years is probably going to be around 100 trillion US dollars. ขณะเดียวกันในระยะสั้นตลาดเริ่มแข่งขันกันมากขึ้นส่งผลให้มีผู้เสียเปรียบและได้เปรียบแต่กลไกนี้จะทำให้นักธุรกิจปรับตัวเพื่อพัฒนาสินค้าให้สู้กับคู่แข่งได้ค่ะ So I think we've got to make sure that the flow of goods and capital and services should be of priority vis-a-vis that of the people. But we cannot do too much or enough to make sure that we can stop the flow of the people. Now this is, I think, an exposure for all of us. The other thing that I'm noticing, this is from my prior experience, a lot of the SMEs in Indonesia, they don't make an effort to basically pay attention to the labeling of their products. When I know there are so many people in Thailand who are learning how to speak Bahasa, who make an effort to put English language as part of their label on their products, even Bahasa, even Arabic, even Chinese, even English. So you will have a competitive advantage over those that are not making that sort of an effort. And your product is going to be selling a lot better and faster. ด้านคุณโทนี่เฟอร์นันเดสผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารสายการบินแอร์เอเชียนักธุรกิจจากประเทศมาเลเซียที่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าในตลาดอาเซียนนะคะมองว่าตลาดนี้จะโตขึ้นอีกมากแต่ต้องทำธุรกิจให้เป็นค่ะ The biggest asset we have is our people. The energy, the drive, the ability to get things done. If you look at AirAsia Indonesia, AirAsia Malaysia, Philippines, it's all driven by locals. And you couldn't go from 2 planes to 200 planes without amazing talent. And we found talent all over the place. So there's always your biggest asset are the people in your company and allowing them to innovate, allowing them to be the best, and allowing them to push the barriers. Branding is also something Geeta started to talk about, which I think is important for Thai businessmen to focus on. Many times when you're launching a product, you don't focus on marketing the product. That is something we have spent a lot of money on, and you don't necessarily see the results straight away. So I really implore all of you who are setting out in your businesses to focus on your brand and to put money behind your brand. The results aren't overnight. ขณะที่บริษัท GE บริษัทเทคโนโลยีและสิ่งก่อสร้างครอบคลุมอยู่ทั่วโลกรวมถึงตลาดอาเซียนของเราด้วยนะคะมุมมองจากคุณโกวิทคันธาพัชระประธานและหัวหน้าเจ้าหน้าที่บริหารที่ดูแลทั้งประเทศไทยสปป.ลาวและเมียนมาบอกว่านอกจากตัวนักธุรกิจและก็ประชากรในประเทศต้องพร้อมสำหรับการเปิด AEC แล้วตัวประเทศเองก็ต้องพร้อมด้วยค่ะ I think we have to prepare the country as far as government policy and also all the company in the country have to prepare themselves to be ready. I think we look into socio-economics and political aspect, whether we have stable
aspect of all this environment. Okay, and another key and very important is the transparency, right? Kun Sumkit was talking about competitiveness of the country, but I think for GE we look into, whether the good governance, transparency, compliance, those are something that is in our company DNA, and we want to make sure that we bring all the cleanliness and transparency into any transaction that we do in any countries that we do business. ในขณะเดียวกัน 3 นักธุรกิจข้ามชาติยังฝากคำแนะนำให้กับนักธุรกิจไทยที่ต้องการจะก้าวไปสู่ตลาดอาเซียนอย่างมีศักยภาพด้วยนะคะ โดยในมุมของคุณกีตาร์ วียาวานต้องการให้นักธุรกิจไทยอดทนพัฒนาสินค้าและธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะ I think we've got to be patient. First, I think we've got to focus on how to make sure that our product becomes more competitive by way of cost. But second, we've got to be patient by way of taking the longer term view. Because if we get very vocal about it and the policymakers react in a certain way and the politicians react in a certain way, then we're not doing ourselves any favor for the collective force of ASEAN. Now, there's ways to de-risk or to minimize that risk. One is to partner, right, with somebody that you want to be doing business in their country. And that's apparently being done by Tony and many other guys. But you've got to size this up. You've got to be able to measure how your competitors are going to be like. ขณะที่คุณโทนี่ เฟอร์นันเดสให้คำแนะนำสอดคล้องไปในทางเดียวกันและมั่นใจว่าธุรกิจสินค้าบริการของไทยจะได้รับโอกาสจาก AEC อย่างแน่นอนค่ะ I think any Thai SME or Thai company can benefit from ASEAN. Whether it's textiles, whether it's tourism, you've got an ASEAN product here. Thousands and millions of ASEANs are coming here to various parts of Thailand. And traditionally it's been Phuket and Bangkok. But in AirAsia, we see huge opportunity to develop Nakhon and other markets, Chiang Mai, etc. And so tourism will obviously be a big beneficiary of this. But Thailand has been a huge beneficiary of hospital tourism. And there's no reason for Thai experience to take their hospitals to different parts of ASEAN. What can we do to make that impact? Just do it. I mean, and Thailand has a very high standard of many products. I don't believe in protection. I'm a free marketeer. You have to be the best. You have to have the most efficient cost structure. You have to have the best quality. Otherwise, you're on a time scale. มุมมองของ 3 ธุรกิจข้ามชาติยิ่งย้ำภาพ AEC ให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นโอกาสทองที่นักธุรกิจไทยต้องรีบคว้าเอาไว้ค่ะเพื่อใช้ประโยชน์จากตลาดที่มีศักยภาพเป็นฐานการผลิตที่มีต้นทุนต่ำและยังมีความแข็งแรงทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆในภูมิภาคด้วยค่ะเนี่ยค่ะดร.เราก็ฟังมานะคะทีนี้เมื่อกี้ก็คือหลายๆคนทีนี้พี่เนี่ยแอบฉกตัวคุณโทนี่ เฟอร์นันเดสอะค่ะมานั่งคุยให้กับผู้ชมรายการเราโดยเฉพาะผมเผลอแป๊บเดียวเลยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยค่ะดร.อยู่ในลูกค้าผมไปเลยใช่ไหมครับดร.ในห้องสัมมนาเนี่ยค่ะพี่ฉกตัวมาเลยนะคะซึ่งมีความน่าสนใจในหลายประเด็นนะคะเดี๋ยวส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรพบในช่วงหน้าค่ะ